ngoyong. Kenapa itu? Atur bungut ci jani gelah. Wéh. Makasih yang mana ada bungut. Sing ke bungut ci ada bungut yang ada aduh. Magending, Mas. Dia mah bungut déh. Wéh, salah satu kata. Wéh. Magending, maksud gelah yang magending. Magending artinya. Eh, Mul. Iya aja nih, dia dangin sih orang aku. Dangin udah, Bu Mir. Magending campur. Si barang main, Mir. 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 Yang tuh. Bangun. Oh, jangan tuh dados bangun. Dados. Oh, Ci. Yes. Come on. Ija kapar bisa, Mir? Hah? Kapar pecok tuh, Ija? Eh, Mas, jangan. Enggak apa itu? Jani, be gelah medal, hibur nak gelah. Nah, ngibur, ngibur masyarakat Badung, Pacinawang, jani cai, masalah magending, cai mah ngelah gilir né. Insya Allah gilir. Cai, karena ci dua magending, jangan kan, dua aja masih, tapi duri né kan ci. Nah, jang 300 nganggo duang keranyang lah, gitu. Nah, gini, Bagong, Bang, Semir, gini. Cuma lek ngaku. Semir, eh, jangan. Tunjukkan pesonamu. Lihat burungku, dua gelang bersatu. Hei! Dari dulu, aku rawat selalu. Wéh. Warna burungku coklat abu-abu. Wah. Nama burungku kepet popol kablo aku. Cut. Semur, ayo malu. Wih. Ayo lu cai. Sedang pribadi. Kendin si caplok alu, nak tiang jumah madani alu, caplok alu. Menang pribadi mirip jak cai. Pang telu benah. Tenang, denyet. Aduh, UGD. Periksa telas ci. Asalnya memang maksud nasi sing. Tuh, agak mecengang jadi bisa sing mecengang. Saksat yang membungkung, mas latihan sing membungkung no. Merasa dek ci. Sumir. Yang tuh. Cak ci magending caplok alu bulung nyet ke caplok alu. Gending gitu ketinggalan zaman. Nah, ci nak magending be sing. Ci jani. Ya, aduh. Benah. Sip. Hibur gelah. Oke. Siap. Senggol dong. Let's go. Tiang lakuran jurang pada rugi tiang leh kuran dodang. Benah. Gending api dangdut. Rock. Eh, Mul. Bebas. Benah. Ci, oke. Rak rok, rak rok obi tuh. Gini, gini. Apa ya kalau pesu nih? Yé. Napi ke pesu nih gitu? Sangka begini ci memunyi dua, cak dua gong. Memunyi. Ini bawa kapah-kapah tangkil kini, bawa daging. Serius niki, serius. Aduh, Nyai. Dangdut, dangdut tuh. Peng, peng, peng. Duh. Duh. Yé. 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 Dengarkanlah cintaku. Héi, ujang nyepak magending. Ih, jangan tinggalkan aku. Ih. Aku rindu padamu. Ih. Ku jual baju celana itu semua demi Nyai. Aku rela korban nyawa demi Nyai. Nyén ya mirip aja aku nih. Mirip Nyi Pelet, mirip. Kéngkén nyaman kan niki tuh. Sedang nyine magending gitu. Adi nyi. Cai. Kok partigo ratu nih. Ci, migan dua gong banci. Semur. Tiang, Semir. Tiang tuh. Kadén calon adi raja buduh ning semengan belah bekiri songket bener. Eh, karena makin api niki. Sekarang nak cai ngibur gelah. Ayo, tiang pun sekan ngibur. Nyai, nyai, ini burungku. Apa sih burung gelah ya, atur ci. Ayo tuh, wénten napi. Wénten napi niki semua sini makin. Makin tuh. Bangsat. Wah. Kan ci nawang ibu gelah, eh. Tuh, lagi cekek. Seléak to, apa? Bisa mirip dadi celuluk, pemandek ci. Kalau makin, tapi jangan pergi. Ada pun kita ni pun gelah, kan gelah. Eh? Kéngkénang temu nyén kedal. Oh, ibu ratu. Benar. Ada takil makin. Benar. Ci nawang sing ibu gelah, ya? Jangan, jangan. Itu. Cuma rai ajin gelah, ya. Ini merain kedal, ini merain kedal. Beci ni, beci nawang. Sam, ayo, baru jangan ingat tuh. Ayo, jangan ingat tuh. Itu suba cai. Temu nyén gelah, dia ada kabar luung nyén itu. Wah. Kabar luung. Cang yakin pasti mererot janda perawan gitu. Pasti. Bungut ci janda perawan, supaya janda ci perawan. Tapi janda perawan janda tuh. Jandlis. Tapi jadi jandlis. Janda melengis. Eh, tapi terus biar besi. Tapi lagi. Ya, nawang. Mak jodoh. Kayun lagi anak istri. Kayun. Ini bodoh nyén ya. Wah. Weh, nyén nawang suécan Widi. Yes. Jodoh gelah. Eh, malu doang. Sing nawang jani berdoa malu di jalan, Bang Man. Jodoh. Ini lah tuh. Benar, di jani iring gelah. Semur, semir, plus iring. Eh, eh, terus, terus. Eh, eh, eh. Mémé, mémé dukun. Inggih titiang Ratu Déwagung. Gelah ngaturang suksma banget tekén ragan mémé. Mémé suba miara gelah uli cerik kanti keling. Né suba ulian ragan méméné. Gelah ngidang kelingan ka jani. Suksma banget, Mémé. Inggih, Ratu Déwagung Putri, punika wantah swadarman titiang. Sangkaning wénten wisama saking luhur, mangdané titiang ngiring Ratu mriki. Menawi titiang ulan patut ngayah ring Cokor I Déwa. Nah, apa ja orang méméné? Né kejadiané gelah ané suba ngidih kapining mémé. Dumadak ja ulian ayah-ayahan mémé. Ida Sang Hyang Widi Wasa suéca tekén ragan mémé. Tusing kuangan pangantinung salantur-lantur. Tur mani, gelah ngajak mémé setata raket. Nah, bén pidan ja panemayan gelahé bakal mawali ka puri. Mapan dibi sama, pidan keladi, koné anak kal ngalih gelah, kal ngajak gelah ka puri. Lamun mémé nyang, kal ajak gelah mémé ka puri. Inggih, titiang wantah sairing. Napi ja pikayun Ratu? Titiang wantah satinut ring Cokor I Déwa. Mémé. Inggih titiang Ratu Déwagung. Sesukat bapa dukuh ngwangun pura Taman Segara Nento. Né ada né dini di padukuhan. Jeg lén-léna wai suécan Widiné, Mé. Apa ja pikayunan gelah, Kenehanga ajak i bapa. Jeg nyidang. Inggih Ratu Dwagung Putri, sayuwakti pisan. Napi Palungguh, napi sané pikiran Palungguh Cokor I Déwa? Patut pisan. Titiang taler masih ngrasayang sakadi asapunika. Titiang yén gamutih ajum, jeg makita titiang ajum, Ratu. Napi ja manahang titiang? Jeg kasuécanin rasayang titiang, Ratu. Nah, kéto masih rasan gelahé, Mé. Ané jani anggon cihna bakti. Lan jani ka pura. Aja mareresik, Mé. Inggih Ratu Dwagung, yéning sampun pikayunan i Ratu, ngiring mangkin mareresik, Ratu. Durus, durus. Lan ka pura, Mé. Ngiring, ngiring, Ratu Dwagung. Gil. Hah? Adi ada anak lu. Jelema to, kan? Ah. Boleh deh malu. Malu boleh batisné. Ané besik batisné kedas, Gar. Hah? Ané besik kedas. Ané besik kedas, ané besik. Ceras, Pan. Eh. Ané sing taén melulun batis. Aja lah. Aduh, aku. Seken aluh to, Paman. Makin umur sing. Inggih. Nyén to, Mé? Titiang ten uning, Ratu. Mangkin titiang sané natasin, Ratu, nggih. Nah, Mé. Jadi, tegarang Paman natasin. Iya. Gelah, iya. Ngoyong. Sini. Cak, kok. Ini kayak itu. Caknya. GWS. GWS. Caknya, uning litasin apa dan alas. Alas. Ini nawang tonyo. Ah, tonyo, urip, Cing. Mana Cing takon? Sing tonyo. Apa? Cer triplek, no. Men leser gitu. Takon, takon. Cang, oke. Om Swastiastu, jero nak istri. Swastiastu. Oh, kayun jero nang tanya jak tonyo. Aduh. Ci, kalau Ci, kalau gaya tu. Cai takon. Sautin jadi tu. Iwang titiang jero nak istri. Mangkin tiang jagi mataken. Ring dija niki? Ring driki. Aja. Adi, ring driki. Ring driki dia. Niki kadén maksud. Cai jani takon, Ci, dong. Cai takon. Ah, Ci. Melah nak takon gaya aja gitu. Cai jaja. Sing, sing kayaknya. Sing, ya. Jelema sekat kan. Sing ujang kejengat, kejengat cara bojong sama Luna. Wong bujang betakon. Apa bojong sama Luna? Bojong calon. Kéné bagus cang bojong kono, Ci. Cang sing miko. Miko, Ci, non. Buka itu. Cang bojong. Sing bojong sih. Ulang, ulang, ah. Ayo. Cumunin dah, cumunin dah. Jadi. Ya. Aja. Aja. Wéh. Iki, kenapa takut? Oke. Deras gedung ngakon. Dah. Jero anak istri. Inggih titiang. Iki, iki, iki. Iki, iki. Ah, ada gaji jak cilua. Koyo cici. Dah lanjut takon. Lah, lah, lanjut, lanjut. Gitu. Iya, tidak. Dados tiang matakon. Dados, jero bakal matakon napi? Benar matakon. Ah. Adi jero kas-kas kes-kes. Kéngkén di sing ora jero bojog gitu, ci kas-kas kes-kes. Bojog kan orang. Mun kéné ci kas. Sekan jero bojog dadi jero ci. Mila misi bulu. Ih. Cén. Saja ci cara ngojog dulu, eh. Bojog. Dados tiang matakon. Di dados, lakar durung pakai napi. Ring dija niki? Ring driki. Nah, sing patuh. Cang belog apa ya, belog saut. Nah, éngkén sujatiné jero niki, jero lakar matakén napi niki? Tiang matakén ring dija niki. Pelih carané jero matakén nika. Oh, pelih. Pelih, Ci. Iwang titiang. Iwang. Punapi patutné titiang? Yén jero lakar nakonang adan gumi, jagat napi niki? Oh, gitu. Cai. Lu mara bener. Ci, pelih. Ci, kéngkén. Hah? Ci, bener, ora, Ci. Oh, jagat napi niki dadosné? Niki sampun Pedukuhan Taman Sari. Ah. Oh, Pedukuhan Taman Sari. Be, be, Ci, dah. Ané dah. Adan Pedukuhan Taman Sari. Ané tawang, Cek. Taman Mumbul. Taman Griya. Eh? Taman Penta. Eh, perumahan Donot. Taman C nih. Apa? Taman Budaya di Tekep Center. Eh, Tekep Center. Kayak gitu mau. Tadi dong. Nah, kayak gitu. Kayak gitu, kayak gitu. Hei. Gini. Tadi jero jak dua gén ngorta. Pedukuhan Taman Sari. Nggih, niki sampun Pedukuhan Taman Sari. Takon dé cepok. Ragané sira? Tiang. Ya? Eh? Oh, nyén, Man. Oh, tiang. Tiang Mén Dukuh. Oh, Mén Dukuh. Mén. Aing makelo negah tiang, tiang. Kadén cang Desi Ratnasari. Hah? Kadén cang Desi Ratnasari, tiang, tiang, tiang. Ih, mémén tiang. Mémén jero. Sebelas dua belas. Desi Ratnasari 11. Oh. Né 12. 12 né, ke. Liwat. Eh, makin Bu. Jeroné Mén Dukuh. Nggih. Nika sané jegég, nika sira, Ratu? Nika. Nggih. Ratu Dwagung Putri nika. Ah, semadung-madung. Maksud, kéké. Bocah niki ada Dwagung Putri. Makin seken tiang matakon niki. Niki sira? Niki sampun Ratu Dwagung Putri. Ratu Dwagung Putri. Ah, nggih, Ratu. Yes. Yes. Kéké cip lain. Ci, yes, kéké. Caci, caci lain. Kéké ci, yes. Dwagung. Ratu Dwagung Putri. Ratu Dwagung. Wénten nak buduh niki Ratu Dwagung Putri. Niki. Niki Dwagung Putri, Ratu. Niki Ratu Dwagung. Hah? Makin. Ratu Dwagung. Ulian demen ya, Ci. Niki. Ah, makin Ratu Dwagung, sing enaké Ratu Dwagung. Ya, jani gelah lakar natas, Paman. Ratu mangkin natas. Nggih, durus, durus. Ya, jani Paman, nggih, Ratu Dwagung Putri. Paman. Ya, jani gelah lakar natas. Nggih, durus, durus, Ratu. Nggih. Sané anak bagus lanang nika jagi matakén, Ratu. Sané mangkin durus-durus Ratu sané nyawis, Ratu. Aduh, Mé, gelah kimud. Aduh, ten kenapi, Ratu, durus, durus, Ratu, durus. Durus, ngiring, Ratu, ngiring, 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 Ratu, ngiring, ngiring. Kimud gelah, Mé. Ten kayun, Ratu, titiang. Wéh, wéh, oyong, oyong. Nah, jani gelah sané natasang, Mé. Ngiring, durus, Ratu Dwagung Putri, durus, durus. Uduh jero, jero anak lanang. Dados titiang uning, sapa sira pesengan jeroné? Saking napi ragan jeroné? Mangdané titiang tatas uning. Jero, jero anak istri. Titiang nénten ja lian Radén Bagus Panji saking jagat Madra. Ih, Ratu Beli Agung. Jantos dumun. Sané mangkin, mangdané nénten titiang uruh ring rupa, nénten uruh ring aran. Pamekasné mangda nénten titiang iwang mati. Raris jero sira dados. wénten lian. Titiang wantah Diah Manik Gegelang saking Puri Daha. Diah Manik Gegelang. Inggih titiang niki, Beli Agung. Saking Puri Daha. Inggih, sayuwakti, Beli Agung. Rasan ayu matur pisan, Beli Agung. Beli Agung. Sakéwanten wénten titiang iriki. Yén ten iwang, sampun wénten 20 warsa sané lintang. Titiang kampehang antuk aus kalinus, jeg driki titiang ngulung. Sasampuné titiang ngulung, kaduduk ban bapa dukuh. Duk punika, titiang jagi aturanga, walianga ka puri. Jeg wénten sabda ring ambara. Mangdané titiang kapiara iriki. Sané mangkin, titiang jagi matakén. Napi tetujon beliné kantos doh rauh mriki? Adi, Diah Manik Gegelang. Titiang, Beli Agung. Rasa angayu bagia pesan beli. Prasida ketemu ngajak aku. Peduman. Jeg cara lunas mapayah kenal. Gumantiné beli rauh sing jaga. Tuah mendak Déwa. Jagi iring beli temu ka puri Déwa. Duh, ka Puri Daha. Beli katitah sareng ajin titiangé? Beneh saja. Yén kadi asapunika, titiang aturang suksma banget, Beli Agung. Adi, mai malu. Uling beli mara nyingak I Déwa. Jeg sing beli ngraos. Mirib beli suba kalinggih ban Ida Sang Hyang Semar. Kénkén ja cara beli suba kasih tekén I Déwa uli makelo. Ampura. Kéto dadi pakayun beli, pangadi napi? Inggih, Beli Agung. Kéwanten. Ampurayang titiang. Titiang taler kadi asapunika. Menawi sangkaning kalinggihin antuk Sang Hyang Semara, wastu raris titiang rumasa sampun kanti sué. Titiang salulut asih ring anggan Beli Agung. Beneh. Artiné kayun beli, kayun I Déwa suba patut. Beli demen, I Déwa masih demen. Jalan jani raga ngaturang suksman majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Apa awanan kita? Punapi nika, Beli Agung? Sangkaning pasuécan iki, prasida beli ketemu ngajak aku di pedukuhan Taman Sari. Nah, ané jani, pang sing bas kadawan-dawan, jalan alih yai bapa dulu. Pang masih beli ngaturang suksma tekén bapa. Nggih, Beli Agung. Jalan alih yai bapa dulu. Nah, maluan. Beli nak ngajak Paman Pugar, ya Paman Pugir. Dija ja lagu nak Paman Pugar, ya Paman Pugir, nah. Ih, jadi, mémén dukuh titiang taler ilang. Iya, Mémé. Beli dija, Mi? Jadi, Ratu Agung. Sampun. Ampun, seneng, Ratu Agung. Wah, seneng, Ratu. Iya, saya. Sini, Ratu, sini. Né suba ya, iya, Diah Manik Gegelang. Ayo, keluar, Ratu. Bener, Ratu. Sané ical, awas kelindes. Bener, sajan. Jadi cinta ulam timbang. Apa artinya itu? Pas betul, aku ngeladu, ngelarah Ida Déwa Agung Putri, jani suba lantas kacedek dini di pondok kéto ya. Nah, jani Paman. Oké, sapunapi pikayun, Paman? Iring gelah kemu ka padukuhan Taman Sari, ngalih ya i bapa dukuh, Paman. Inggih, yén kadi asapunika, terus-terus lagi. Iring, Paman. Terus, terus lagi. Ini, nah, Bapak, oké. Bapak Putri. Iring, Beli Agung. Beli Agung. Nggih, Adi Ayu. Niki Bapa Dukuh sané ngukupi resikian titiang. Niki Bapa Dukuh, Adi. Nggih, sayuwakti, Beli Agung. Nggih, mangkin dumun Ratu Déwa Agung. Kadi pamangmangan titiang. Sapasira sané ngiring Cokor I Déwa sareng akéh mriki? Bapa, Bapa Dukuh. Niki Ida sing ja ngiring gelah. Né kajatiané apang bapa nawang. Gelah ané ngiring Ida. Niki Beli Agung gelah. Raja putra saking jagat Madrapura. Puniki Ida Déwa Agung Putra saking jagat Madrapura, kénten, Ratu? Beneh, Bapa. Nawegang, nawegang titiang, Ratu Agung. Nunas lugra matur sisip titiang. Sapangrauh Cokor I Déwa nyantos mriki. Kadi kelaku-laku. Napi sané wénten arsan Cokor I Déwa? Napi tetujon Cokor I Déwa rauh kénten mriki? Nah, kéné Bapa Dukuh. Gelah mula gumanti malelana ngiring panikan Ida I Aji uli jagat Déwa. Tuh ya ajin Ida I Adi. Mapan Ida sungkan raga. Ané ngawinang Ida sungkan sing ja ada lén, Bapa. Tuah putrin Ida, né Diah Manik Gegelang, ané ampeh nangin pidan, Bapa. Ané jani, santukan gelah uling jagat Madrapura, satunggil ajak puri ané ada Ida. Ngenikain gelah bareng alih-alih lian. Ih, suéca yang prama kawin. Dini gelah ketemu ngajak I Adi. Tur maning bapa koné ané ngukup diri. Suksma gelah kapining bapa. Nggih, Ratu Déwa Agung. Yéning kadi asapunika wecanan Cokor Déwa, titiang naler angayu bagia manah titiang. Polih titiang mayah-ayah, nénten ja ring puri, ring desa titiang ayah. Duaning Ida Déwa Agung Putri sané nedun. Iriki titiang mayah-ayah. Sakéwanten asapunika. Duké riin, yén ten iwang titiang sampun langkungin 20 warsa, titiang sedeka ring sor taru camplung. Jeg wénten aos nglinus. Tur maning madaging anak alit istri, gelur-gelur tur katulung. Wau jajayan titiang, jeg Ida Hyang. Wau pacang aturang titiang ka puri, jeg wénten sabda, mangda titiang kocap mapapira Ida Adi Cokor Déwa. Bapa ané nanyang pura. Suksma. Ratu Déwa Agung, sawinanging punika, Titiang naler nangiang palinggih ring genah sangku titiang ulung. Pesengan titiang Pura Taman Segara. Ring pura punika medal tirta, tirta punika dados kaanggén ngelukat, nglebur sahananing dasa mala miwah mrasidayang kaanggéang. Kénten kawéntenan pura punika, kocap sané pinih utama. Ring pura punika pacang dados tanan Ida Dwagung Putri, malih pidan sareng suami Ida. Dan titiang uning rauh mangkin, sapasira pacang dados suami Ida. Kénten kawéntenan Ida Ratu. Bapa ané nangiang pura. Nggih, Ratu Dwagung. Purané to tongos nunas tirta pangleburan dasa mala kéto, Bapa. Patut, Ratu Dwagung. Sedeng luung sajan, Bapa. Né jani gelah ngidih tulung kapining Bapa. Tunas jam gelah tirtané to, Bapa. Kal pundut gelah ka muka puri Ida. Dumadak pasuécan Ida Betara. Gelis énak Ida I Aji. Yén ajin I Déwa. Inggih, Ratu Dwagung. Sedeng becik pisan mangkin nemonin purnama. Ngiring mangkin makingkin. Titiang pacang nunas tirta, Iratu pacang ngiring titiang mundut tirta ka puri. Titiang pacang ngiring Iratu, mangda polih taler titiang tangkil ring Ida Anak Lingsir. Inggih, Bapa. Nah, Luh. Ya, Bli. Mau jemak malu canang ka pondok. Lanjut ka pura nunas tirta. Wah, sané canang pituang taning, Bli. Nah, yang terjemah malu canang, ya, Bli. Lautan, Luh. Ratu Dwagung taler tunasan titiang mangda sareng nyaksiang titiang nunas tirta sareng Ari Cokor Déwa. Nggih, titiang sayaga. Puniki parekan Cokor Déwa. Beneh sajan, Bapa. Men nyén bela ditu ajak dadua. Titiang I Pugar, Bapa. Titiang I Kugir, Bapa. Nah, kéto nyén Pugar ajak Kugir. Suba masih mireng raos bapa busan. Apang sing buin nyumu-nyumu, lanjut bareng-bareng nunas ica ka pura. Apa ya sakti nuang sinunggal? Bapa nak sing pragat ban bapa sing nawang angka. Pragat aji ban nunas ica, dumadak suéca Ida. Ida Dwagung ring jagat Dapura, sida kénak bantitané. Lan iring Ida Dwagung Putra. Paman Pugar, Paman Pugir, iring gelah, Paman. Nggih, nggih. Lanjut. Iring lagi, Paman. Iring lagi.